Azul fell-awen ay atmaten a tiyessetmatin. Ṛṛeḥma d leɛnaya n Lmasiḥ ɣef yal yiwen, ɣef yal yiwet. Ittubarek yisem n Lmasiḥ i ɣ-ifkan tudert. Ad t-neḥmed, ad t-neckeṛ di mkul lweqt, di mkul taswiɛt, netta yellan d imekdi. Bɣiɣ ad cerkeɣ kra n tsedda seg wawal n Sidi Ṛebbi yid-wen, ɣef wayen yeɛnan leslak n Lmasiḥ, Lmasiḥ amsellek, xaṭer ulac leslak anida nniḍen siwa deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, netta i d amsellek. Yuḥenna, ixef wis 5, taseddart 44 d asawen. Awal n Sidi Ṛebbi acu d-yenna, anda Lmasiḥ iheddeṛ i wigdud n At Isṛayil, i wigad i d-iddan yid-s, i wigad yellan ttḥessisen-as-d, yenna-yas: "Amek ara tesɛum liman ma yella tettnadim ad temyeɛǧabem way gar-awen, wala ad tɛeǧbem kan i Ṛebbi?" Yenna-yas: "Ḥadret ad tɣilem d nekk ara icetkin fell-awen zdat Baba Ṛebbi, d Musa ara icetkin fell-awen. D Musa-nni ɣef i tetteklem. Lemmer d tidet tumnem s Musa, tili tumnem yis-i, axaṭer yura-d fell-i di Tira Iqedsen. Ma yella ur tuminem ara s wayen i d-yura, amek ara tamnem s wawal-iw?" Dagi ad nwali Lmasiḥ ad sen-ihder i wat Isṛayil yettamnen ccariɛa n Musa, ad d-iqqaren numen s wayen d-yura nnbi Musa. Lmasiḥ ad s-iqqar: "Ma yella tumnem, lemmer d tidet tumnem s Musa, tili tumnem yis-i." Yenna-yas: "D Musa-agi ara icetkin fell-awen, axaṭer yura-d fell-i, ihder-d fell-i." I neẓra d akken yiwen si lanbeyya i d-iketben aṭas neɣ i d-icaren aṭas ɣef Lmasiḥ d Musa. Musa aṭas n leḥwayeǧ i yexdem, aṭas n leḥwayeǧ i yettmettilen Lmasiḥ, aṭas i d-ifka nnat ɣef tiltin n Lmasiḥ neɣ ɣef tistin n Lmasiḥ, i wakken ad isellek taxelqit. Donc, dagi s-iqqar: "Lemmer d tidet tumnem s Musa, tili tumnem yis-i, axaṭer yura-d fell-i di Tira Iqedsen. Ma yella ur tuminem ara s wayen d-yura, amek ara tamnem s wawal-iw?" Ma s-iqqar: "Ma yella ur tuminem ara s wayen i d-yenna Musa fell-i, ur tettamnem ara s wawal-iw, axaṭer d ayen d-yenna Musa ass n kmala-ya, d ayen d-yenna Musa ara d-iḍerrun tura gar-awen." Ima nruḥ deg ixef-agi, di tektabt-agi di Yuḥenna, ixef amezwaru, ad naf anga yiwen seg inelmaden n Lmasiḥ, neɣ yiwen seg imezwura i yumnen s Lmasiḥ seg imezwura, yenna-d yiwet lḥaǧa ɣef Musa. Filibas, Linǧil n Yuḥenna ixef amezwaru, taseddart 44, nek ɣef Filibas, yiwen n taddart n Bitsayda, anda akken i zedɣen Buṭrus d Anduryus. Sina, Filibas yeẓra-d Natanyal, yenna: "Nufa win ɣef ay d-yehder Musa di ccariɛa, win akken ɣef i d-xebbren lanbeyya, d Yasuɛ Lmasiḥ n taddart n Naẓarit." Ad nwali dagi Filibas iẓra belli lanbeyya, iẓra belli Musa, nnbi Musa, icar-d ɣef Lmasiḥ. Après, yusa-d Filibas, yusa-d ɣer Natanael, yenna-yas: "Nufa win ɣef ay d-ihder Musa." Donc, Musa ihder-d ɣef Lmasiḥ. Aṭas i d-ihder. Ur nezmir ara di kra n dqiqa ad d-nini acu akk i d-yenna Musa ɣef Lmasiḥ. Axaṭer Musa, s l'Exode, s tektabt n tuffɣa, ayen akk yettwaxedmen, ama di tektabt n tuffɣa, di tektabt n At Lewwi, Aneẓruf, tektabt n usmekti, ad naf aṭas i d-ihder ɣef Lmasiḥ. Aṭas i d-ihder ɣef Lmasiḥ. Ad neddem kra n tseddarin i nezmer ad t-id-nwali di tektabt usmekti, Deutéronome, taktabt usmekti, ixef wis 18, taseddart 15. Musa dagi ad d-ihder i wigdud n At Isṛayil. Yenna-yas: "Ameɣlal, Illu-ik, ad d-issufeɣ seg-wen, si gar watmaten-ik, yiwen n nnbi am nekk, ttḥessiset-as." Musa dagi icar-d, d'ailleurs aṭas i yessexdamen taseddart-agi, wa k-yinin d nnbi wayeḍ i d-ilha, ddyana-nni nniḍen. Non. Dagi Musa, ma k-iqqar, ma d-iqqar ad d-iffeɣ yiwen n nnbi am nekk. Ayɣer yessexdem ad d-iffeɣ yiwen n nnbi seg gar wat Isṛayil, ini seg gar watmaten-ik, yiwen am nekk? Dagi yenna-yas seg gar watmaten-ik. meɛna seg At Isṛayil, mačči si, ad nwali dagi, mačči si lǧens nniḍen i d-iffeɣ Lmasiḥ. Nnbi-agi ɣef ay d-icar Musa, yenna-k ad d-iffeɣ seg gar watmaten-ik, seg At Isṛayil. Donc mačči d nnbi nniḍen, mačči d nnbi n ddyana nniḍen, d lekdeb. I ṣafi, ad nwali dagi Musa yessexdem, ad k-iqqar am nekk. Am nekk, axaṭer Musa di tudert-is, deg wayen akk yexdem, icuba aṭas Lmasiḥ. Tuffɣa si Maṣer. Maṣer tettmettil ddunit, tagelda n Cciṭan. Amek Lmasiḥ, win ay amnen yis, ad d-iffeɣ si tgelda n Cciṭan? L'Exode, tuffɣa. Tuffɣa, d aserreḥ, la délivrance, d aserreḥ, d tilelli. Donc Musa yewwi-d le message neɣ aselmed neɣ lecɣel n tlelli. Exode, tuffɣa si Maṣer. Ayen yernan ar ɣur-s, ixdem izimer n leslak, ayen ara naf di tektabt n Tuffɣa, ixef wis 11, 12. Ad naf Sidi Ṛebbi yenna-yas-d i Musa ad txedmeḍ izimer n leslak. Tafaska n izimer n leslak, yenna-yas ad teddmeḍ, mkul tawacult ad teddem izimer, ad xedmen izimer n leslak, mi la mecṭuḥet twacult, ad tecrek akked twacult nniḍen. Yenna-yas ad xedmen izimer n leslak. Ass-agi mačči fell-as ad nehḍer, ad nehḍer ɣef wayen nniḍen, ad nwali belli Musa ihḍer-d ɣef Lmasiḥ. I Musa yumen s Lmasiḥ, i Musa yettusellek s Lmasiḥ. Mačči s wayen nniḍen. Lmasiḥ ki d amsellek. D wagi d lmessage, d wagi, d tagi d ttebcira-nneɣ ṣṣbeḥ tameddit, Lmasiḥ ki d amsellek. I Musa yenna i ugdud ddmen-d zzlan izimer, nwala ussan-agi iɛeddan ɣef Abṛaham akked Isḥaq, d izimer n leslak, izimer n leslak, ɣef ay d-yehḍer Yeḥya Aɣeṭṭas, yenna-k ata izimer n leslak ittekksen ddnub. Donc ddmen-d izimer, acu xedmen? Ddmen-d izimer, yal yiwen yezla izimer, xemmen idammen ɣef qnaḍer n tewwurt akked ṭṭrufa n tewwura. Après, acu yeḍran? Mi d-iɛedda ṛṛuḥ-nni n lmut, ur yennul ara tiwaculin iɛabraniyen, ur yennul ara tiwaculin n At Isṛayil. Lameɛna iɛedda-d di Maṣer, yewwi akk imenza, imenza imaṣriyen. Donc dagi d lḥaǧa nwali d akken d ttecbiha tameqqrant n Lmasiḥ. I bɣiɣ ad nuɣal ar Linǧil n Yuḥenna. Lmasiḥ issexdem awal n Sidi Ṛebbi. Acu ɣ-d-yenna dagi? Iqqar Sidi Ṛebbi iḥemmel imdanen n ddunit meṛṛa, armi d-yefka mmi-s awḥid, wakken kra n win yumnen yis ur yettmettat, meɛna ad yesɛu tudert n dayem. Di tseddart 14, acu d-yenna Lmasiḥ? Iqqar akken i iɛelleq Musa azrem n nnḥas ɣef tgejdit deg uneẓruf, i ilaq ad yettuɛelleq mmi-s n bunadem, i wakken kra n win yumnen yis ad yesɛu tudert n dayem. Nwala dagi, Lmasiḥ ihḍer-d ɣef yiwet n lḥaǧa ixdem-itt Musa. Musa tcudd ar lmut n Lmasiḥ akked ḥeggu-ines, lmut n Lmasiḥ ɣef umidag. D tteswira n Lmasiḥ, d tteswira n Lmasiḥ mi yemmut ɣef umidag. Anga ad t-id-naf ayagi? Ad t-id-naf di tektabt uneẓruf. Ad t-id-nɣer, taktabt uneẓruf. Taktabt uneẓruf 21. Ad naf ayen umi semman azrem n nnḥas. Acu d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi? Iqqar, ruḥen seg udar n Ḥur, ṭṭfen abrid n lebḥer azeggaɣ i wakken ad zzin i tmurt n Adum. Deg ubrid agdud idub. Agdud yebda alummu ɣef Yillu akked Musa, qqaren: "Acuɣer i ɣ-d-tessufɣeḍ si tmurt n Maṣer, kan nemmet deg uneẓruf? Ur illi weɣrum, ur llin waman. Neɛya deg uɣrum-agi n lḥif." Ameɣlal iceggeɛ-d izerman qessiḥen, qqsen agdud, aṭas n lɣaci i yemmuten seg wat Isṛayil. Agdud iruḥ-d ɣer Musa, yenna-yas: "Nedneb axaṭer nlum Ameɣlal. Nerna-k keččini, dɛu ɣer Umeɣlal i wakken ad issebɛed fell-aneɣ izerman-agi." Musa iɛenna ɣef wegdud. Ameɣlal inna i Musa: Xdem azrem n nnḥas yefsin, ɛelleq-it ɣef tgejdit. Kra n win ay yettwaqessen, mi t-imuqel ad yidir. Musa ixdem azrem n nnḥas, dɣa iɛelleq-it ɣef tgejdit. Kra n win yeqqes uzrem-nni, mi imuqel azrem-nni n nnḥas, ad yidir. Donc, ad nwali dagi tteswira n Lmasiḥ ay iselken imdanen si ddnub. Ddnub yellan yettawin ar lmut. Azrem yettmettil, bien sûr, cciṭan, yettmettil ddnub, yettmettil lecɣal n cciṭan yettawin ar lmut. Ayen At Isṛayil, mi ɛuṣan Sidi Ṛebbi, usan-d izerman, qqsen-ten. Lexlaṣ n ddnub d lmut. Awal n Sidi Ṛebbi i k-iqqar d akken agdud iɛeggeḍ. Nnan-as i Musa: Ɛenni fell-aneɣ. Après acu i yexdem Musa? Musa iɛenna, Sidi Ṛebbi Ameɣlal yenna-yas-d i Musa: Xdem-d azrem n nnḥas. Donc yenna-yas-d: Xdem-d azrem n nnḥas, ɛelleq-it ɣef tgejdit, yettmettil Lmasiḥ i yettuɛellqen ɣef umidag. Lmasiḥ i yettuṣelben ɣef umidag, iwwi ddnubat-nneɣ ɣef umidag. Ɣef umidag, Lmasiḥ yuɣal d ddnub deg umkan-nneɣ, yuɣal iwwi ddnub ar yiri-s. Ayen nezmer ad t-id-nwali après di tebrat n Wat Kurintus, i k-iqqar win akken yellan d azedgan leɛmer yednib, Sidi Ṛebbi yeḥkem fell-as deg umkan-a, am akken d amednub i yella. Kan nuɣal d iḥeqqiyen. Ameɣlal yenna-d i Musa: Xdem azrem n nnḥas. Donc, Yuḥenna, ixef wis 3, taseddart 14, akken iɛelleq Musa azrem n nnḥas deg uneẓruf, akken i ilaq ad yettuɛelleq Mmi-s n bunadem, iwakken kra n win ay imuqlen ɣur-s ad yidir. Donc, agdud n At Isṛayil ttwaselken si lmut, ttwaselken si ddnub, s Lmasiḥ. Tagi d nnubuwa, tagi d aciri, wagi d nnat n Lmasiḥ i yemmuten, yeḥya-d ɣef umidag, i yettuɛelqen ɣef umidag. D imi i yessexdem Lmasiḥ dagi, neɣ awal n Sidi Ṛebbi di Linǧil n Yuḥenna, yeqqar akken i iɛelleq Musa azrem n nnḥas ɣef tgejdit deg uneẓruf i ilaq ad yettuɛelleq Mmi-s n bunadem, akken kra n win yumnen yis ad yesɛu tudert n dayem. Twalam ay atmaten tiyessetmatin? Donc, Musa, yenna-yas Lmasiḥ i wat Isṛayil, Musa yura-d fell-i. Ata wacu i d-yura Musa. Mačči kan yura-d, mais xedmen-d leḥwayeǧ yellan d nnat n Lmasiḥ. Donc, ulac leslak anida nniḍen. Musa yettuslek s Lmasiḥ. Agdud n At Isṛayil ttuselken s Lmasiḥ. Wigad akk yumnen s wayen i d-ifka, wayen ixdem Musa s uzrem-nni, ttuselken. Parce que d nnat n Lmasiḥ i ttselliken si ddnub, i ttselliken si lmut. I tebrat n Wat Kurintus, tabrat n Wat Kurintus, ixef tis snat, ixef wis 5. Ad nwali acu d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, yeqqar win akken yellan d azedgan leɛmer yednib. D-ihḍer ɣef Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi yeḥkem fell-as deg umkan-a, am akken d amednub i yella, iwakken s tikli-nneɣ akked Lmasiḥ, ad nili d iḥeqqiyen zdat Sidi Ṛebbi. Donc, twalam? Donc, Lmasiḥ yettuɛelleq ɣef umidag, ɣef ddemma-inu, ɣef ddemma-inem, ɣef ddemma-inek a gma, ɣef ddemma-inem a weltma. Donc, yettuɛelleq. Yemmut deg umkan-nneɣ. Yemken ad t-id-qqareɣ yal tikkelt. Lmasiḥ mi yemmut ɣef umidag yeḥya-d, iɣleb lmut, isellek imdanen si ddnub, isellek ama d wid yellan di Lɛehd Aqdim, ama wid yellan di Lɛehd Ajdid. Donc, iḥuza ayen iɛeddan, ayen n tura, ayen ad d-iteddun. D wagi i d Yasuɛ Lmasiḥ, d wagi i d agellid igelliden, Ssid n ssyad. Netta i ɣ-d-ifdan, netta i ɣ-iselken. Yettubarek yisem-is. Yettubarek yisem n Lmasiḥ. Halleluya. Yettubarek yisem n Lmasiḥ. Ma tmuqleḍ ar ɣur-s a weltma, ma tmuqleḍ ar ɣur-s a gma, ad tettuselkeḍ. Meɛna ma tumneḍ yis, tamuɣli-nni d liman. Akken s-ihwa ad yili ddnub, akken s-ihwa ad yili ḥala deg way lliɣ, meɛna ma ad d-zziɣ tamuɣli-inu ar Lmasiḥ, ad amneɣ s wayen ixdem Lmasiḥ ɣef umidag, d akken Lmasiḥ immut ɣef umidag ɣef ddemma-inu. D wagi d lexbar n lxir, d wagi d Linǧil. Lmasiḥ d Mmi-s n Ṛebbi yeddren, yusa-d ɣer ddunit iwakken-nni ad isellek imednuben. Yemmut, ṣelben-t ɣef umidag, yemmut, yettwamḍel tlata wussan, tlata wuḍan. Yeḥya-d si gar lmegtin ass wis tlata, yettwarfed s igenwan. Ayagi xdem-it ɣef ddemma-inu, ɣef ddemma-inem, ɣef ddemma-inek, a gma, ɣef ddemma-inem, a weltma. Donc, wagi d l'évangile, ay atma tiyessetmatin. Musa yura-d ɣef Lmasiḥ. Yura-d aṭas i d-yura. Ur nezmir ad d-nini kullec. Lameɛna nwali dakken Musa icar-d. Tiktabin n lanbeyya carent-d ɣef tistin n Lmasiḥ, ɣef umsellek. Ad selken taxelqit irkelli. Ad k-iqqar, acu iɛeǧben di Yuḥenna, ad d-nuɣal ɣur-s, axaṭer yelha. Kra n win yumnen yis, ur k-yenni ara i kra n leǧnas kan, neɣ i wid yellan di l'Europe, neɣ di Marikan, non. Ad nẓer dakken Lmasiḥ yusa-d ar ddunit merra. Akka i wakken kra n win yumnen yis ad yesɛu tudert n dayem. Kra n win yumnen yis, kra n win yumnen, d argaz d tameṭṭut, d aɛrab, d aqbayli, d arumi, d amarikani, d acebḥan, d aberkan, akken siwa yili. Kra n win ay imuqlen ar Lmasiḥ ad yettusellek. Sidi Ṛebbi iḥemmel imdanen n ddunit merra. Ddunit merra, ay atmaten. Armi d-yefka mmi-s awḥid, wakken kra n win yumnen yis ur yettmettat ara, ma ad yesɛu tudert n dayem. Ur ttmuqul ara leslak anida nniḍen. Ur ttxemmim ara belli yella leslak anida nniḍen. Ddyana ur tettsellik ara. Lanbeyya s yiman-nsen s Lmasiḥ, lanbeyya n ṣṣeḥ, lanbeyya i d-yusan seg At Isṛayil, lanbeyya ɣef ay d-heddrent tira iqedsen, la Bible, ttuselken s Lmasiḥ. Musa ittuselk s Lmasiḥ. Yumen s Lmasiḥ, yumen s izimer n leslak. Tafaska n izimer n leslak, la Pâque d Lmasiḥ. Tafaska n izimer n leslak d Lmasiḥ. Ad nehder tikkal fell-as. Ad nwali amek i ilaq ad yili izimer-nni, acu, amek i ilaq ad yettwaxdem, amek ay amečč am ubrid n Lmasiḥ. Akken nḥader iman-nneɣ, ay atma tiyessetmatin. Ad nreṣṣu di liman, i keččini, ma yella ur tumineḍ ara, neɣ kemm a weltma ur tumineḍ ara, ad tumneḍ s Lmasiḥ. Ad k-nhuɣ, ad kem-nhuɣ, ad tmuqleḍ ɣer Lmasiḥ. Ad tamneḍ s Yasuɛ Lmasiḥ, ad tesɛuḍ tudert n lebda. Netta i izemren ad k-yeɛfu ddnubat-ik, i izemren ad yeɛfu ddnubat-im. Mačči s wayen nniḍen. Ulac, awal n Sidi Ṛebbi i k-yeqqar, ulac leɛfu mebla tazzla idammen. Ulac leɛfu mebla tazzla idammen. I neẓra acu idammen i d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, d idammen n Yasuɛ Lmasiḥ, idammen deg way tella tudert, idammen deg way yella leslak, idammen deg way ulac ddnub, ulac lɛib, ulac ccama. Lameɛna d idammen iqedsen, d idammen izedyanen, swayes i ttwaɛfan ddnubat-nneɣ. Sidi Ṛebbi iḥemmel-ik, iḥemmel-ikem. Yettraǧu-k ad temmuqleḍ, ad tamneḍ f ayen ixdem Lmasiḥ ɣef ddemma-inek, ɣef ddemma-inem. Ad tesɛuḍ tudert n lebda. Ad ken-ibarek Ṛebbi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ.